Vim koj ntshaw nkauj mos ab wb lub neej thiaj li poob qab. Yog ib txoj me neej neeg los yog ib txoj me lus tham pem uas muab tua ntawm ib tug niam phau nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Ua tsaug ntau uas koj tseem xaiv kuv los yog tus tham koj lub me neej los yog koj txoj me lus tham pem ntawm no thiab. Ua ntej no, thov kev phab txhawb nqa los ntawm ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg los tshiab nyob rau kuv tshooj YouTube ntawm no, thov koj pab mus nias tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab. Tus niam phauj ntawm no, nws kuj sau los hais tias wb lub neej twb los laus lawm, yeej tsis tsim nyog qhov uas kuv yuav los muab kuv tus me txiv rhuav los yog yuav muab wb lub me neej rhuav rau saum tshooj huab cua no. Tab sis mas niam chim chim ib lub siab kawg es pom tseeg leej tseeg tus tham tag los lub siab yeej tsis kaj, thiaj li xav hais tias cia muab tham rau saum tshooj huab cua no kom tag seb rau ntiaj teb tau mloog seb yus lub me siab pom nqig thiab pom kaj. Es kuv tus me txiv tsev, txawm tias kuv yuav muab koj rhuav me ntsis rau saum tshooj huab cua no los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm li cas los niaj hnub no koj thiab kuv wb lub neej twb zoo lawm. Ua ntej no, thaum uas kuv tus txiv wb niam qhuav sib yuav, kuv tus txiv wb kuj tsis kawm ntawv siab siab, wb kawm ntawv qis qis xwb, wb tau ib leeg ib txoj me nyuam hauj lwm ua. Thaum uas wb niam qhuav sib yuav no, wb muaj ib co phooj ywg sib yuav nrog wb ua ke nyob rau ntawm wb lub neej, wb rau rau siab khwv. Thiab kuv tus txiv wb txuag txuag nyiaj, nws tej me nyiaj nws lav ib lub hlis no los nws muab coj los ntxiv koj cov. Tau tsawg puas tsawg dollar los nws yeej tsis siv li, nws muab rau koj tag nrho. Nws hais rau kuv tias, koj niam, muab wb cov nyiaj no sib ntxiv cia es lwm hnub wb laus lawm wb thiaj li tau siv. No mas kuv zoo zoo siab tias kuv tus me txiv txawj txuag nyiaj es nyob li ntawm kuv ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv ua ke tuaj mus, es luag tej tej me txiv niam li mus twv txiaj yuam pov thiab luag tej niam tham hluas nkauj cuag dab tsi los kuv tus me txiv niam tsis tham. Luag tej tej neej thaum no lawv poob qab wb deb lawm, txawm tias wb yuav ua hauj lwm tsis loj es wb tau nyiaj me me xwb los wb txawj txawj txuag nyiaj es wb tsis tshua txom nyem. Tab sis mas los mus txog ntua rau thaum uas kuv yug tau plaub tug me nyuam, kuv yug tau ob tug tub ob tug ntxhais, ces kuv tus txiv hais tias kom wb yuav npaum no xwb wb txhob yug lawm. Wb yug me nyuam los yeej yog ib qho zoo, tab sis mas tsam wb txom txom nyem cia wb rau rau siab khwv nyiaj, es wb thiaj muaj lub tsev loj loj nrog luag nyob, wb thiaj muaj tsheb zoo nrog luag caij, es kom wb txhob yug me nyuam ntxiv lawm, rau qhov wb yuav rau rau siab mus ua hauj lwm wb thiaj tau nyiaj. Ces thaum no wb tsis yug me nyuam ntxiv lawm ces wb lam yuav wb ob tug tub thiab ob tug ntxhais no xwb. Kuv thiab kuv tus txiv wb mas rau siab khwv nyiaj wb yeej tsis tshua sib pom li. Kuv txoj hauj lwm mas kuv ua nruab hnub kuv los nyob hauv tsev hmo ntuj, ho kuv tus txiv txoj hauj lwm ces nws ua hmo ntuj xwb, nruab hnub nws nyob. Ces nruab hnub nws xa cov me nyuam mus kawm ntawv tag ces nws tab los nyob rau hauv tsev. Thaum no mas nws tseem tsis tau ua phem rau yus mas nws yeej tsis tau mus hauj lwm mas nws tos kuv los txog ntua mas nws muab hais kiag lo lus tag nrho hais tias nws niam hlub kiag koj thiab nws muab nws txoj me kev hlub rau koj tag nws mam li mus. Thaum no ua mus ua los los tau ib ntus ces nws txawm nrog nrog kuv cov viv ncaus ntawd lawv cov txiv. Nyob li ntawm lawv cov txiv mas lawv yeej ib txwm tham tham hluas nkauj. Ces thaum no kuv tus txiv mus poog tau lawv lawm lauj, ces lawv tham tham hluas nkauj txaus. Ces lawv txawm hais tias, Thauj, no yav tas los mas peb tham cov poj nrauj nyob rau sab teb chaws no xwb, tab sis mas los mus rau ob lub xyoos no mas lawv hais tias mus tham cov me nkauj Hmoob Nplog, nkauj mos mos ab nyob rau tim Nplog. Mas txoj me kev hlub mas zoo npaum nkaus yus nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb tiag yog. Kuv tus txiv txawm muaj siab ces kuv tus txiv txawm hais tias, Puas muaj tiag? Ces lawv cov phooj ywg ntawd txawm hais tias, Tiag tiag li hos. Peb kuj tsis tau paub thiab tab sis peb pom pom lawv tso duab toj siab thiab. Cov ib co phooj ywg lawv mus yuav yuav tau ib co nkauj mos ab tuaj mas lawv hais tias nrog pw thiab txoj me kev hlub mas zoo npaum nkaus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Ces thaum no kuv tus txiv kuj siab lawm lauj, kuv tus txiv txawm nug hais tias, Es yuav ua li cas thiaj tham tau mas? Ces lawv txawm qhia tsuag tsuag ces lawv txawm ntaus kiag hauv internet ces tawm kiag cov me nkauj Hmoob toj siab. Ces kuv tus txiv nws mus ntaus kiag tau ib tug nkauj Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Thaum no nws tham zoo zoo heev ces kuv yeej tsis paub li na, vim rau qhov tias kuv niaj hnub niaj hnub mus ua hauj lwm. Ces hmo ntuj kuv los txog nws twb mus lawm, ces nruab hnub nws nyob ces nws yeej tham xov tooj ib hnub li. Kuv yeej tsis paub dab tsi li, ces nyob nyob muaj ib hnub kuv tus me ab tsa hais rau kuv tias, kuv niam, no ua cas kuv txiv pheej nrog rawv koj tham xov tooj tas li xwb yog ua cas? Kuv tias wb twb tsis tham ne, kuv twb mus ua kuv hauj lwm xwb ne. Es thaum kuv txiv twb xa peb mus ua lwm los xa peb mus kawm ntawv los kuv txiv yeej hu nrog koj tham tas li. Kuv txiv tuaj tos peb lawm los yeej tham tas li, ua cas neb tham heev ua luaj? Ces kuv txawm los nug kuv tus txiv tias kuv cov me nyuam hais ntawd nws nrog leej twg tham. Ces thaum no nws tsis kam qhia kuv ces nws tias nws nrog nws cov phooj ywg tham xwb. Ces kuv khuj khuj nws ces nws kuj tias, no nws niam tham leej twg na, no nws lam hu mus nrog cov me nkauj Hmoob Nplog nkauj mos ab tham ua si xwb. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias koj tseg kiag na. Yog hais tias koj tsis tseg qhov uas tham nkauj mos ab, koj tsis pom ib co neeg twb khaub hlab tag lawm los koj txiv? Koj puas paub tias wb lub neej wb niam qhuav khwv nce tes me ntsis xwb. Wb niam qhuav khwv tau lub me tsheb me me ais twb tsis tau tau lub tsheb zoo. Wb niam qhuav tau lub me tsev me me xwb twb tsis tau lub tsev loj li wb txoj kev npau suav. Koj tseg ces tseg kiag na, koj tsis zoo tham hluas nkauj ntxiv lawm. Nws kuj tias aws thiab. Thaum no nws tsum tau ib ntus ces nws txawm rov qab tham dua. Thaum no kuv paub ces kuv quaj quaj, kuv hais tsis tau kuv tus txiv li lawm. Nws ho tsis cem koj li thiab. Kuv tus txiv ntawm no mas nws txawj txawj ntxias yus, nws hais tias koj niam, no tej me nkauj mos ab ntawm no na, lawv lam zoo nkauj xwb, tab sis lawv yeej zoo tsis cuag kuv tus me niam nkauj Txhav Qaib thiab kuv tus me txiv nraug Xav Noog. Es koj niam yog kiag kuv tus me niam nkauj Txhav Qaib, ho kuv niam yog kiag koj tus me txiv nraug Txhav Noog, es wb yeej sib hlub tshaj lawm os mog. Tej me hluas nkauj ntawm no kuv tsuas lam tham ua si xwb ne, koj quaj dab tsi? Txawm tias kuv yuav kiag los kuv tsuas lam yuav tso rau tim Nplog es hais tias kom wb mus txog es wb muaj lub chaw poob xwb. Kuv hais rau kuv tus txiv tias nws tsis tsim nyog qhov uas koj yuav yuav ib tug niam yau lawm. Wb txawm yuav mus tim Nplog, wb txawm tsis muaj leej twg los nws twb muaj tej phooj tej ywg thiab nws twb muaj tej me tsev so. Es nws tsis hais tias yuav kom koj muaj ib tug poj niam nyob tim wb thiaj mus tau. Kuv tus txiv tias los ntshaw ntshaw lam yuav tso ntawd xwb. Qhov hlub nws yeej hlub kuv tshaj. Thaum no ces kuv chim chim kuv tsis kam lawm. Kuv tias yog nws ua ces kuv ua thiab. Ces nws tsis kam los ua cas nws ua nws ua npaum ntawd, tab sis yus hais kiag no mas nws khib khib yus mas nws kuaj rawv yus tej xov tooj thiab. Nws caum rawv soj rawv kuv qab ib tsam kuv tham hluas nraug xwb thiab lauj. Thaum no na, nws khib khib yus heev tab sis mas nws ho ua heev tshaj plaws li thiab. Ces kuv tus txiv pheej tham hluas nkauj tas li los, ces nws tham tau ib hluas nkauj zoo zoo, ces muaj ib hnub nws txawm hais rau kuv tias, koj niam, no kuv hais dab tsi koj, koj puas xav li cas? Kuv tias kuv tsis xav hais mas. Nws tias xyoo no yog noj peb caug tim Nplog na, es kuv thov nrog lawv mus yuav ib tug niam yau rau kuv es koj puas kam? Kuv rau nws tias qhov ko koj yeej paub, koj tsis tas nug kuv. Koj yeej paub zoo zoo hauv koj lub siab lawm tias es koj yuav es kuv yuav kam los tsis kam, koj tsis tas los nug kuv li. Yog koj los nug kuv xwb ces koj yeej tsis tau ib lo lus zoo rov qab li. Nws thov thov kuv tias kom kuv tsis txhob hais li ntawd. Nws saib kuv muaj nuj nqis tshaj nws thiaj li los thov kuv. Zoo thiab phem los yog nws thov kuv ib zaug es kom kuv xav tias ua ib qho khoom plig rau nws. Es tiam neej no nws ntshaw ib tug me nkauj mos ab dhau lawm, es nws yeej tsis kam nrauj kuv thiab, tab sis yog kuv tsis kam nws yuav, ces ntshe nws yuav tsis qab siab khwv noj khwv haus li. Es los tau npaum no lub xyoo nws twb ua txhij ua txhua ua txhua yam zoo tag nrho rau kuv. Nws hlub kuv tshaj plaws, nws ua ncaj los tau npaum no lub xyoo rau kuv es nws thov tib yam no xwb kuv tseem tsis kam los. Thaum no ua cas kuv yuav mus ruam ua luaj li thiab. Kuv paub tias ib tsoom viv ncaus yog nej hnov nej xav tias ntshe kuv ruam thiab kuv ntse tsis txaus kuv xwb, tsuas nrog kuv txoj kev ruam. Tab sis thaum uas yus tus txiv nws los txhos caug ntua es quaj thov yus thiab nws muab nws txhua yam kev zoo coj los piav rau koj. Thaum no koj yeej xav tias koj yuav mus nrhiav tiuv tom ntej yuav tsis tau ib tug zoo li yus tus me txiv no lawm. Es luag tej tej tom tej tau pom coj kiag ib tug los nyob rau yav ntuj qub qab es niam muab ntaus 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 thiab coj kiag ib tug los. Es kuv niam xav txhij xav txhua, kuv xav hais tias ntshe yuav tsis muaj ib tug txiv hlub kuv li kuv tus me txiv no lawm. Ib txwm wb ua neej wb sib sib hlub, kuv tus txiv yeej tsis tau cem tsis tau hais ib lo lus phem rau koj li, es txog hnub no nws los thov tib yam no xwb. Kuv hais rau kuv tus txiv tias, thiab kuv quaj quaj rau nws hais tias koj txiv, kuv tsis pom qab txwv koj lawm na mog, tab sis mas yog koj yuav yuav ib tug ces cia kuv nrog koj mus thiab. Kuv yuav tsum mus xaiv kom tau tus uas kuv paub nws lub siab thiab kuv paub hais tias nws coj li cas, mas kuv thiaj li pub koj yuav thiab. Ces thaum no kuv chim chim siab los kuv niam muab kuv tus txiv txoj me kev zoo los lwv tag nrho qhov nws ua li no. Ces kuv tu siab dhau qhov tu siab lawm ces kuv cia tsis khib nws li lawm thiab. Kuv tias mus, koj ntshaw dhau lawm, kuv yuav ua kom tau rau koj, wb lub neej tau npaum no lub xyoo koj ua txoj kev zoo pub rau kuv. Es los txog hnub no kuv pub koj yuav tib tug niam yau xwb kuv twb pub tsis tau ces kuv phem dhau lawm. Kuv yuav ua kom tau yam uas koj ntshaw thiab yam uas koj thov kuv, ces kuv txawm cia nws mus yuav nws tus niam yau no. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv kuj nrog kiag nws los mus thiab. Kuv nrog kiag nws los mus, nws mus pom kiag nws tus hluas nkauj ntawd, nws tus hluas nkauj ntawd es hnub nyoog nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb. Nws hais rau kuv tias mos ab dhau lawm thiab ntxim hlub dhau lawm es kom kuv cia nws yuav. Kuv hais rau nws tias koj txiv, tus me nyuam ntxhais no mos ab dhau lawm, es nws nyuam qhuav zoo li kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm xwb. Es kuv tsis pub koj yuav, koj yuav yuav koj yuav tsum yuav ib tug me poj nrauj los yog ib tug me nkauj nrab kom laus taws, es luag tej thiaj li yuav nrog koj ua lub neej kawg, ho yog koj yuav tus zoo li no ces luag tej ntxias nyiaj xwb. Tab sis kuv tus txiv tias yog kuv yuav nkauj nrab thiab kuv yuav ib tug poj nrauj poj ntsuam ces kuv yuav nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Kuv yuav yuav tus me nyuam ntxhais mos mos ab ntawm no thiaj li tsim nyog qhov kuv los puag tim Amelikas los. Ces thaum no kuv txwv tsis tau nws lawm, kuv thiaj ua ib siab cia nws yuav nws tus me hluas nkauj ntawm no. Tab sis nws tus hluas nkauj ntawm no hnub nyoog lam 14 15 xyoos xwb tab sis ntse tshaj plaws. Nws txoj me kev hlub thiab nws tej me lus ntxias kuv tus txiv tsis yog tsawg tsawg thiab tsis yog dog dig li. Nws mas muab hais los mus ntshe nws lub hlwb tseem ntse tshaj kuv niag laus thiab niag pog laus ntawm no lawm. Es yus ib txwm yus twb tsis tau txawj ua npaum no rau yus tus txiv, tab sis mas kuv kuj xav tias kav liam, txawm tias kuv tsis pub nws yuav niam yau es kuv muab nws cheem tau nrog kuv nyob los nws yeej yuav tsis hlub kuv vim thaum nws lub siab twb fav lawm. Ces kuv yeej tsis kam nrauj thiab kuv yeej tsis pub nws ua tau ib lub neej zoo ua li. Ces kuv yeej txwv nws kawg nkaus li los kuv txwv tsis tau lawm ces kuv ua ib siab hlo tsis mob siab li. Kuv yeej luag ntxhi tab meeg coj kuv tus txiv los mus yuav tus niam yau no. Thaum yuav tau nkaus tus niam yau no mas nws zoo siab mas nws khawm kiag kuv lub xub pwg hais tias koj niam, nyob rau hauv qab ntuj khwb no tsis muaj ib tug poj niam uas siab zoo li koj lawm. Yog hais tias wb rov qab mus txog tim Meskas, kuv mam li ua ib rooj mov zoo rau koj, txhawb dej siab dej ntsws rau koj vim qhov koj hlub kuv dhau lawm. Kuv kua muag poob twj ywm. Kuv hais tias es los txog hnub no laus tav ntuj no koj ua rooj mov rau kuv yog koj zoo siab dhau lawm xwb los, los yog koj xav li cas no koj txiv? Nws hais rau kuv tias kuv zoo siab los mas, kuv zoo siab tias kuv muaj ib tug poj niam siab zoo zoo li koj. Koj ua tau yam uas kuv ntshaw thiab ua tau yam uas tsis muaj ib tug poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no ua tau rau tus txiv. Kuv ho zoo siab nrog kuv tus txiv zoo siab tias nws zoo siab, kuv ho tu siab tias cas kuv ho ua li no. Es kuv ho cia li tso nws los mus yuav ib tug niam yau li no, es nrog nws los mus yuav ib tug niam yau rau nws. Tab sis kuv niam xav twb yuav siab tias txog txij nws ntshaw npaum no, txawm kuv muab nws cheem tau nrog kuv nyob los nws yeej tsis xav hlub kuv. Ces cia kuv ua nws kom kawg seb nws lub neej nrog nws tus nkauj mos ab yuav zoo li cas, ces kuv yeej tsis kam nrauj nws thiab. Wb los mus nrog nws tus nkauj mos ab nyob tau ib lub hlis, kuv los mus nrog nws tsev neeg thiab nws tus nkauj mos ab peb mus ua si tau ib lub hlis. Peb mus ncig qab teb qaum teb, ncig txhua nrho tej chaw ua si, ces wb rov qab los mus tsev los mus Mes Kas lawm. Thaum no mas nws kho kho siab, nws hais tias yog zoo li lub siab xav ces nws yuav nrog kiag nws tus me nkauj mos ab nyob. Tab sis kuv hais rau nws tias xav rau wb tej me nyuam thiab, kuv twb ua tau yam koj ntshaw rau koj lawm. Rov qab nrog kuv mus Mes Kas, mus wb mus ua wb lub neej kom kawg. Tiam no kuv yuav tsis tso koj mus yooj yim li, kuv yuav nrog koj nyob mus kom txog hnub kawg. Koj yuav tsum tuag rau kuv sab tes, kuv yuav tsum tuag rau koj sab tes, yuav tsis pub ib leeg twg twg, koj ib tug twg dim mus rau ib leeg twg li. Koj yuav tsum tuag rau ntawm kuv lub xub ntiag, thaum uas kuv tuag kuv yuav tsum tuag rau ntawm koj lub xub ntiag xwb. Es kuv yuav tsis pub koj dim ntawm kuv mus li, kuv yeej tsis kam nrauj koj. Kuv tus txiv tias kuv paub zoo, txhua yam koj ua rau kuv, kuv paub zoo thiab kuv nkag siab os koj niam. Ces thaum no kuv thiab kuv tus txiv wb los mus rau Mes Kas kiag los mas nws kho kho siab, nws hu rawv rau nws tus poj niam xwb. Thaum no mas nws haj yam tsis quav ntsej kuv lawm, kuv tu tu siab tias yog tim kuv. Tab sis kuv xav tias twb yog kuv kam nws yuav tus niam yau no es nws thiaj tseem hlub kuv li no. Yog kuv muab nws txwv tuag nthi, ntshe nws thiab kuv wb lub neej twb tawg lawm. Kuv niam los xav rau kuv tej me nyuam thiab niam xav txog thaum wb sib sib hlub es kuv thiaj li ua xwb nawb mog. Kuv tus txiv tej me nyiaj tam sim no txhua lub hli nws xa tag nrho rau nws tus niam yau. Thaum no mas nws tus niam yau txawj tham xov tooj ces txawm taij kom nws ua ib lub tsev thiab yuav ib qho av. Ces kuv tus txiv txawm los sab laj rau kuv. Kuv tias kuv tsis paub, nyob ntawm koj no, txawm kuv tsis pub koj ua los yog koj yuav ua ces koj yeej ua. Txawm kuv kom koj ua es koj tsis ua los koj yeej tsis ua. Es nyob ntawm koj nawb mog, koj yuav ua li cas los nyob ntawm koj. Tab sis kuv tej nyiaj kuv tsis kam rau koj, koj khwv tau npaum cas koj ua koj. Ces thaum no kuv tu tu siab ces kuv tsis hais nws lawm ces nws tej nyiaj tsawg lub hli nws muab tag nrho los mus ua lub tsev thiab ua tau, yuav tau ib qho av loj loj rau nws tus me nkauj mos ab. Ces thaum no nws tus nkauj mos ab tig loo taij lub tsheb thiab. Ces kuv tus txiv xa kiag nyiaj los mus yuav kiag tau ib lub tsheb cav rau. Ces thaum no tej me nqe vaj nqe tsev, nqe dej nqe fais ib puas tsav yam yog kuv tag nrho. Lub me neej hauv vaj hauv tsev, khoom cuaj yuaj cuab tav ib puas yam tsav, khoom no yuav muag ib yam dab tsi los yog kuv ib leeg tsim lawm xwb. Thaum no kuv mam tig saib los mus ua cas wb tej me vaj tse nphob lawm zuj zus, tej me tsheb qub lawm zuj zus. Es cov me phooj ywg kuv cov me viv ncaus nrog kuv ib phaum, luag niam pauv tsev tshiab, luag niam pauv tsheb tshiab. Es ua cas kuv pauv tsis tau thiab hloov tsis tau tsheb li lawm es nyob raws qhov qub kuv lub neej cia li tsis nce li lawm. Thaum no kuv npau npau taws ces kuv ua phem phem rau kuv tus txiv tias kuv yuav nrauj nws, kuv tsis yuav lawm. Es nws yuav kiag tau nkauj mos ab es nws twb tsis nrog kuv ua neej, nws lub neej nws tej nyiaj nws muab sau tag nrho los mus rau tim Nplog. Es zoo li no npaum nkaus li kuv nyob ib leeg xwb ces kuv xum nyob ib leeg, kuv xum tsis yuav nws, ntshe kuv lub neej tseem kaj siab tshaj. Ces nws ua tawv qhawv tsis kam nrauj li ntag. Nws hais tias yog kuv tseem nrauj thiab nws yuav muab kuv tua kom kuv tuag. Kuv hais tias cas koj siab phem ua luaj, nws tias tsis yog nws siab phem, nws hlub kuv xwb. Nws hlub hlub kuv, nws tsis pub kuv mus rau ib tug twg. Es kuv hais rau nws tias ua cas koj hlub kuv koj tsis pub kuv rau leej twg, es koj ho mus. Nws hais rau kuv tias qhov ntawd es nws twb tsis tau yuav tuaj nrog nws nyob kiag, nws twb tseem nrog kuv nyob. Nws yeej tsis kam nrauj kuv li, hais txog qhov twg los hais, txawm wb sib nrauj lawm los nws yeej ua kom wb ob leeg tuag. Thaum no kuv lub siab los kuj muag thiab kuv los kuj ruam, muab hais kiag tag nrho lus tias yus yeej yog neeg ruam. Ces kuv ho tsis nrauj nws thiab kuv hlub hlub kuv cov me nyuam, ces kuv cov me nyuam hais rau kuv tias kom kav liam es cia nws ua kom kawg. Ces kuv yeej tsis hais nws li lawm lauj. Ua mus ua los wb tej me vaj tse qub tag li lawm. Nyiaj tom npeej los muab thau tag los mus siv, taug tag los mus rau tim Nplog. Thaum no ces nws tus me niam yau, nws niam ua neej qhuas ntxhias hauv xov tooj tab sis mas nws tus me niam yau mas tham tham hluas nraug. Ces nws tus me niam yau tas zog kaus nws tej me nyiaj los mus rau tus hluas nraug tej me tsheb los muab pub hluas nraug caij. Es lub tsev niam hais tias ua tos nws tab sis mas twb cia rau hluas nraug nyob ua ntej lawm. Ces thaum no kuv tus txiv Muaj ib co kwv tij nyob rau sab Nplog tab sis kuj tsis txheeb thiab, tsuas yog hais tias sib nug ci es kom pab saib tus niam yau ntawd xwb. Ces lawv txawm hu tuaj qhia rau kuv tus txiv los kuv tus txiv mob mob siab, yog nws tus me nkauj mos ab ces nws khib khib. Ces nws tig loo hu kiag xov tooj mus rau nkauj mos ab ces nws tus me niam yau hais kiag hais tias, yog hais tias koj tsis ntseeg kuv, koj pheej ntseeg lwm tus ub tus no, wb lub neej puas, kuv qhia rau koj paub tias kuv tsis nrog koj nyob, thiab koj tsis txhob xam tias kuv yog koj tus poj niam, koj txhob los rau tim Nplog no lawm. Koj los los kuv tsis tos koj ntxiv lawm. Nws yeej hais tsis tau nws tus niam yau li. Thaum no nws tus niam yau hais lus phem phem rau nws, tsis tshua xav nrog nws tham xov tooj, ua phem phem rau nws los ces nws hais rau kuv tias nws yuav los mus tim Nplog no. Niam yau tham tham hluas nraug, nws yuav los mus zov niam yau. Kuv tias nyob ntawm koj. Nws hais rau kuv tias kom wb los mus, kuv tias yog kuv tseem los mus thiab wb tej nuj nqis yuav tsis muaj leej twg them. Es kuv ib leeg them wb cov nuj nqis xwb twb txaus dhau lawm na, es kuv yuav tsis mus, yog kuv mus haj yam tsis muaj leej twg them wb cov nuj nqis os, koj txiv koj mus koj. Ces kuv tsis kam nrog nws los mus tim Nplog lawm. Ces thaum no nws los mus txog tim Nplog ces nws tus poj niam tham tham hluas nraug, nws los txog nws tus poj niam tsis tshua quav ntsej nws lawm. Ces thaum ib niag txiv neej laus los mus ib tug mos ab li no mas ntxim ntxim ntxub ces tus poj niam dhuav dhuav nws. Ces nkawd sib sib ces nkawd tsis sib haum li los vim rau qhov tias thaum no kuv tus txiv laus thiab ces khwv tsis tau nyiaj xa rau nws raws siab xav lawm. Ces kuv tus txiv pheej los ua rau nws tab tab kaum nws ces nws nrog sib ceg ces nkawd yuav a la vaj ces nkawd cia li yuav sib nrauj. Kuv tus txiv tias kom them tej nyiaj tej txiaj kom rov qab kom tag mas kuv tus txiv thiaj tso nws tseg. Ces nws tias, tej nyiaj no kuv cav tsis tau ntxias kom koj xa los. Tej nyiaj no yog koj li tiag, tab sis yog kuv tuaj nqa kiag tim Meskas mas thiaj li yog kuv tuaj txeeb koj li nyiaj. Koj zoo zoo siab xa koj los pub kuv ne, es kuv nyob kuv tim Nplog no kuv niam tuaj muab tau koj tej nyiaj ntag. Koj zoo zoo siab koj na, koj tsis txhob ua ntau tshaj no, tsam koj muaj taw los koj tsis muaj taw rov qab. Thaum no mas nws cas ua heev rau kuv tus txiv thiab. Kuv tus txiv los hais ob laj peb lwm tsis tau kuv tus txiv tej nyiaj rov qab ces kuv tus txiv chim chim tseem mus hais ntawm tus kwv tij. Los cov kwv tij tsis tuaj kuv tus txiv tog li, vim rau qhov lawv nyob rau ib lub teb chaws ces lawv yeej tsis tshua quav ntsej. Lawv hais tias thaum uas koj yuav los yuav nws koj tsis xam peb, es niaj hnub no tau qhov iab es koj mam li los thov peb mus nrog koj hais xwb, ntshe peb yuav pab tsis tau koj na. Es kav liam qhov niag nyiaj me me aiv yuav tau, qhov niag nyiaj me me aiv ua lub niag tsev thiab qhov niag av lub niag tsheb ntawd xwb. Mam mus khwv dua qhov niag nyiaj ntawd xwb me me aiv. Nyob teb chaws Amelikas li nej mas tsis txhawj khwv txaus tau qhov niag nyiaj zoo li ntawd li. Ces lawv tsis tshua xav pab kuv tus txiv ces kuv tus txiv chim chim nws hu los rau kuv tias nws thiab nws tus niam yau nkawd twb sib nrauj tag lawm. Kuv tias, Ua, ua cas ho sib nrauj no? Nws tias, Los txog ces niam yau ua phem phem rau nws ces nkawd sib sib ceg tsis sib haum xeeb. Es nws npau taws ces nws cia tias kom sib tso ces nkawd cia sib tso yooj yooj yim xwb. Kuv tias, Koj cov nyiaj ne? Nws tias, Tej nyiaj ntawd poob qhov ntuj tsis hnov nrov, kav liam no, tseem muaj lub dag lub zog mam khwv dua. Kuv tias, Kav liam, rov qab los rau tim Amelikas no tseem tshuav kuv, es los wb mam khwv mas, twb tseem muaj kuv es tu siab ua dab tsi. Ces thaum no nws quaj dhis dhis rhu rhu lawm xwb lauj. Ib tug me txiv neej laus quaj li no mas ntxim npau taws tshaj plaws li. Tau kiag ob peb hnub xwb nws los ti nkaus tim Amelikas ces nws khawm nkaus kuv quaj. Nws hais tias, Kuv me niam tab cuab, yog hais tias koj tsis yog ib tug niam tab cuab li no, ntshe koj twb khiav kuv ntev lawm. Kuv mas zoo siab tshaj rau lub ntuj uas nws tseem pub ib tug niam tab cuab li koj nrog kuv nyob. Zoo qhov uas koj tsis khiav kuv, yog koj khiav kuv ntshe ob hnub no kuv ntshe xav dai tuag lawm xwb. Es kuv thov koj zam lub txim txhua tsav txhua yam pub kuv nawb mog. Txawm hais tias kuv tau ua tsis zoo thiab tau ua phem phem rau koj los thov koj zam lub txim pub rau kuv. Es kuv yuav rov qab los ua ib tug me txiv tsev zoo rau koj, yuav los nrog koj nyob khwv nyiaj them wb tej nuj tej nqis. Kuv yuav los nrog koj tsim wb txoj kev npau suav kom wb tau lub tsev loj loj thiab tau lub tsheb zoo zoo caij. Kuv hais rau kuv tus txiv tias, Me koj txiv, lig dhau lawm. Niaj hnub no wb tej phooj tej ywg tej me viv ncaus nrog wb ua ib txhij, ua lub neej ib txhij los mus, es luag tej twb muaj vaj muaj tsev loj loj zoo zoo nyob, muaj tej me tsheb zoo zoo caij lawm es wb tseem xeem khwv xwb ntev dhau, lig dhau rau wb lawm os. Tab sis mas kuv tseem yuav hlub koj thiab tseem yuav pab koj. Wb lub neej wb mam li ua dua, txhob tu siab tseem muaj kuv. Tab sis kuv lam hais no rau nws xwb, kuv mas yeej xav plhis ncauj rau kuv tus txiv. Kuv tu siab tshaj qhov nws ua rau kuv. Tab sis mas kuv kuj zoo siab tus nkauj mos ab ua rau nws es hnub no nws thiaj tig rov qab los. Tab sis txawm nws tig rov qab los los niaj hnub no wb lub neej twb poob qab lawm. Wb tej me viv me ncaus, tej me phooj me ywg nrog wb ib txhij ua neej, es muab hais kiag tias luag tej twb muaj nyiaj tag lawm es wb tseem xeem los khwv xwb, wb lub neej poob qab deb dhau lawm. Es npau npau taws chim chim siab es lam muab lub niag neej tham ua rau dig rau saum tshooj huab cua no rau txhua leej txhua tus mloog daws kev kho siab ua kev lom zem rau sawv daws tau mloog xwb nawb mog. Ua tsaug ntau tus me niam phauj, koj lub me neej los yog koj txoj me neej neeg. Kuv kuj muab tham lo lus li no, kuv hais qhov twg tsis yog thiab tsis raws li koj qhov lus koj muab los los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab nawb ib tsoom mloog sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias nej koom kuv tag lawm los nej yuav rov qab koom kuv dua nyob rau zaj neej neeg tshiab tom ntej no thiab. Thov kom txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov ua tsaug ntau.